Суһума сып-сырдык сардаҥа буоламмын, ааҕар Күннэй Маркова. Сып-сырдык сардаҥа буоламмын, сып-сылаас илиибин уунаммын, сахалыы алгыспын анааммын, саллааппар эйиэхэ ыытабын. Ханнык да түгэҥҥэ доҕоруом, эрэлгин сүтэрэр буолума, сахалыы алгыспыт тыллара хаххалыы харыстыы сылдьыаҕа. Эргиллиэҥ хайаан да дойдугар эйиигин кэтэһэр норуотун, Байанай бэйэтэ сураһар булдуттан өлүүлээн хаһаанар. Көрсүөхпүт кыайыыны уруйдаан, ахтылҕан тылларын хатылыы, кыратык эн тулуй сэгэрим, кытаанах санаалаах быраатым. Сып-сырдык сардаҥа буоламмын, сып-сылаас илиибин уунаммын, сахалыы алгыспын анааммын, саллааппар эйиэхэ ыытабын. Валентина Петровна Харайданова, Эбээ Бааля, Куорсун түмсүү, Дьохсоҕон. Саха хоһуун хотойдоро быстах хомуурга ыҥырыллаат, эр хорсуннук туттан бардылар арҕаа сэриигэ. Саргылаах санааҕыт самныбатын, актар айыы кытарчылаатын, тулуурдаах дьулуурдаах буолуҥ, бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ. Модун санааҕыт булгуруйбатын, саха сиргитин, дойдугутун түһэн биэриэхтэрэ суоҕа диэн эһиэхэ эрэлбит улахан. Кыайыахпыт диэн санаанан кынаттанан, кыайан хотон кэлээриҥ, өстөөх өһөх санаатын өркөн өйгүтүнэн куһаран, өлөрөн, өһөрөн, өрөгөйдөөн кэлээриҥ. Алгысталларбыт араҥаччылыы сырыттыннар, этэҥҥэ бары эргиллээриҥ. Дом, дом, дом. Мария Карбаканова «Сахам саарына» Ааҕар Татьяна Неустроева Сахабыт сирин саргытын түстэһээригин Туруммутун дойдун иһин, туруммутун эйэлээх олох иһин, төрөөбүт дойдугар түөрэх быраҕар тоҕоостоох кэм тирээн кэлбитигэр тиэрэ хайыспакка, туора турбакка, саһан куотан хаалбакка аттаммытын уоттаах сэриигэ. Саллаат эн тулуй, барыта иннигэр. Баар олох очурдарын туораа тостубакка, хара дьураа олоххо харса суох киирсэҥҥин, хааҥҥын тохпокко, эргиллээр төрөөбүт алааскар, эргиллээр кыайыы көтөллөнөн. Эйигин көһүтэн күннэтэ күүтүөхтэрэ күн сирин көрдөрбүт күндү дьонун, ийэлээх аҕаҥ, эйэҕэс бэйэлээх эһэлээх эбэн, таптыыр саныыр кэргэнин оҕолорун, биитэр эрэнэ кэтэһэ хаалбыт нарын кыыһын, туохха да бэриллибэт чугас атастарын, дугда-хахха доҕотторун. Саллаат эн тулуй. Айаанньа уус баайаҕа анабыл хоһоон. Оҕобут, бырааппыт, убайбыт, доҕорбут, атаспыт, боотурбут, олоҥпутун кула түөрэҥнээн, дойдугун көмүскүү туруннуҥ, олоҥхо дойдутун аатыттан дуулаҕа кэттэҕиҥ эрбэрдэ, алааһыҥ үрэҕиҥ үрдүгэр хатыҥнаах чараҥын кэтэһэр, алардар, сыһыылар, аар тайҕаҥ харысхал алгыһын ыыталлар. Алгыстаах сахалыы санаабыт харыстыы, хаххалыы сырыттын, эрэнэр эркиммит эрбэрдэ, күөн туттар киһибит эн эрэ. Эрчимнээкэн илииҥ күүһүгэр, куттаммат эн хоодуот сүрэххэр, эн эрэ аҕалыаҥ эйэни, көҥүлү, үөрүүнү, көтүүнү күүтэбит. Эн кыайыы көтөллөөх, эргиллэн кэлэргин эрэнэ күүтэбит. Эн сырдык мичээрдээх, эрэллээх доҕоргун куһаргын күүтэбит. Төрөппүт оҕоҕун эрчимнээх илиигэр ыларгын илдьиппит тиийиэҕэ илиискэ ааҕыаххыт алгыстаах тылбытын ийэ сир алгыһын сиккиэр тыал аргыый да килинтэн илгийэ истиҥник сылаастык хам кууһуо алааскыт мүөт сытын дыргыта Умнума ал уоккун Дьөгүөр Куорсун түмсүү Сахабыт хомпуруун хотойо инники эрэлбит эр хоһуун уоламмыт Күн айыы оҕото умнума аал уоккун Эн көрдөс эн ааттас, арчылан, сир ийэ дойдугун аал уотун иччитин айах тут. Ылыаҕыҥ күүс-уох киниттэн. Күөнүнэн хаххалыа, харыстыа, суоһунан сыдьаайыа угуттуо, өстөөҕүҥ илиитин бакытыа, өлүүлээх булдьатын халытыа. Эргиллиэҥ дойдугар этэҥҥэ, кыайыылаах хотуулаах бар дьоҥҥор. Ийэлээх аҕаҕар, дьол-соргу көтөллөөх, үрүҥ күн сырдыгын иҥнигэр уктаҥҥын. Акулина Егасова Дьохсоҕон кыыһа Куорсун айар түмсүү Санаа Таатта үрэх оҕото тахсар күҥҥүн батыһан таалалаахтаан улааппыт талба эр хоһуунум талыы тардыы талах курданан томтоҕор түөстэргэр толору салгыны тыыраҥҥын тус соҕуруу суолланан төрөөбүт үрдүк аналгын толоро эн аттанныҥ түһээн көрбөтөх дойдугар тохтобуктуу түспэт аналлаах одун хаан оҥоһуулаах чыҥыс хаан ыйаахтаах киһи киэнэ кэрэмэһэ саха киэнэ саарына көмүскэ сүрэхтээҕэ күн улууһун күүстээҕэ хомпоруун хотойо сататааһын таптайан кыайыы өрөгөй үөрүүтүн үҥкүүлэтэҕин буоллун кырыы харахтарынан кынчарыйбыттары олуйсар моһуйсар одуруннаах олохторугар дапсыйдахпыт буоллаҕа муҥхаал муора эҥэрдээхтэри баалларар байхалларын балкыйдахпыт буоллун атыыр оҕустуу айаатаан атахпыт аннынан аһардахпыт тэбистэхпит буоллун айаатаабакка сиэтилэр диэбэтиннэр маҥыраабакка манаатылар диэбэтиннэр моҕой кыылы уотунан уһуурбуттар оонньообуттара оҕус буоллун Сарыы кынат дэһэн көппүттэрэ, сараһын буоллун! Дьөһөгөйдөрүм оҕолорун сахалыы тыллаан, өстөөн, үүсиилии ыбылы курдаатаҕым буоллун! Адьырҕа кыыллар оройго охсуллууну ыллылар. Тос маастарын көрдүлэр. Оо, тугуй бу? Күн айыы, үрүҥ аар тойон түөрэх түһэрбит оҕолоро, ампаардаах аспытын аһымыаҕыҥ, маҥхааһайга хаалыаҕыҥ, ыаҕайбыт хатыырынан ыадыччы иилиэҕиҥ, хаһааныахха, хаһааныахха, хара санаалаах халбарыйдын, Охтоохтон охтумуоҕун, саалаахтан самнымыаҕыҥ, татаар тыллаах быһа таҥсыйбатын, чорбоҕор уостаах чорбоҥнооботун, хонтоҕор муруҥнаах хоҥчоҥнооботун, сүүйтэриилээх кинилэр буолуохтара. Оо, дьэ, саха саҥалаах диэки сынтараҥнаһан эрэллэр, сирбит баайа бүппэт үһү доо, сүүрүктээх ууларбыт уолбаттар үһү доо, хара тыабыт харысхал буолбат үһү доо. Үктэтиилээх өйдөөхтөр угаайылаах толкуйдаахтар ааттаах алаастарбытын хороҕор муостаахпытын сыспай сиэллээхпитин ала харахтарынан хатыырга санаммыттар. Ыт сирэйдээхтэр сэнииргэ сэбилэммиттэр, аймах аймаҕа атарахсаппыттар, быраат бырааты баттаабаттар, ыал ыалга чугаһыстын, доҕор доҕордуун дьүөрэлэстин, оччоҕо эрэ өлөн охтон биэрбэт үөстэниэхпит, өрө күөрэйэн тахсыахпыт, саха омук дэттэрэн, хай хат дэтэн өссө да иһиллиэ этибит. Оҥоһуннахпыт, бэлэмнэннэхпит буоллун, тускуланнахпыт буоллун. Дом ини дом.